Kĩtindo. Ona wĩkĩte naĩ naku. Tena kunĩkĩla ala mũtwe amũlikĩte naĩ tũva mĩtambonĩ ya Athiani Friday tũendete haraka haraka. Tũnaweza kwamba kunĩkĩla nĩ kana mũndũ amanya, kana mũndũ ũme amanya nĩwamirwa. Wesa kuona mũndũ mũka ũla ũkũtethya e ĩveti na itwĩka kadevu. Nĩkũkanĩte, mala maingĩ kweka ũtũmĩa that one. Kana e kĩveti kĩkũũ. Withdraw, withdraw, basi, withdraw. Withdraw the word ĩveti. Mwana ngũmundĩte mala maingĩ. You never learn. E kĩveti kĩkũũ. Ah, we icio nĩ ngoma sasa. Na aitwĩka kademu. Nĩ manyaa. From experience, juo. From experience. Emmanuel Mutisya kaza kĩmbĩte nesa ngalĩko sya Mũnene studio na kinyozi kĩkumĩnĩ. By the way, ĩla ngũzo ũtavya kĩndũ kĩngĩ na ũtavisye. Ĩketha ĩ vainĩ. Ah, no ĩndĩ, kuma ũmũnthĩ. I got it. You got it? I got it. Makueni Boys. Catherine Wanjuguna kati ya embeni wa mitambo. All right, ngĩitwa mchungaji Daniel Musa Ngandi, ova Mwingĩ kwa Siku, Kitui County. Mbere wa kwa Siku. Kwa Siku. Yes. Okay. Nga ũtwaa vau vetu kienyeji tũseo mũno. Ĩnati ona ka kienyeji kangĩ wa kaumĩte Kisii. Pa. Va ofisinĩ. Kaumĩte ngalĩko sya Kisii. Oh, ah, na wanecheza. Nanecheza. Sivungine akazi ya nthĩnĩ wa mitambo. Nĩw'e makali nesa kũthi ofisinĩ ya nokethĩa. Mwindu njumbe nesa. Eliza, kana wazizi wethe avandu ita. Nĩ kujiamini. Elizabeth Munani akasya, ya center, vave kienyeji kĩngĩ kyo vava kũvi naita. Tangi nona kwĩte manago. Va. Manago ngalĩnĩ. Nũndũ ndekwĩamini. Nĩ kujiachilia na kujiamini. Yaya Center mwĩ loud, Masina sana mwatinda ata. Maria Kĩtindonĩ, sweetheart Joakim Mutaji, syana Ian na Messi, ũndũ ũmwe na onthe ma Mĩkũyũnĩ mũtitũ wa Ndoa, etawa Elizabeth Munanie. Alright, Shadrack Kituli Kusongu nthĩnĩ wa Kĩtindo va Clay Works Thika Road, request ya date ya Emali Ndalani Boys. Ũlongĩ shabiki ta Mama Betty Eliza aite Kĩtindonĩ Blessed va Victoria za shop Kang'otheni mũkũnĩte maũndũ nesa. Thank you so much. Erastus Mutangiri Masina Star mama atinda atafiti mulika nesa ngatana. Asanda Moses Musa Mbondo akasya, but mkeep social distance, Delta variant iko tafadhali. Okay, nĩtwakwĩw'a. Moses Musa Mbondo. Okay, isu ndio unasoma. Inasoma isu. Isaac Kuleshe ngalĩko sya Matui ata. Wa Joakim Mutati. Yeah. Akatengela kwa sawa rukuka ngemitwe mitamboni ya Athiani FM megale bo onthe ma Mĩkũyũnĩ mũtitũ wa Ndoa, ũsu nĩ mũndũ na mũka. Ndi mbona ĩ. Bedui mũtitũ wa Ndoa nĩ ma listeners. Tiko kwa Tom. Yeah, twaendie kuwe, mtoto inague. Ini kila twaendete mathikoni. Mũtitũ wa Ndoa, tumewavulia kofia. By the way. Thank you so much nũndũ wa. Yani, ndisi kana ve radio ngesi kĩku. Ndisi. Paingwa kĩsese kĩngĩ kĩsi kĩku. Ĩĩ. Ĩla yu wĩw'aa mwathani, nde nguma kwoo, nĩnajaribu vĩtũkana na kau. Mwathani, ti Tom yu. Ĩĩ. E nguma kwoo. Yeah. Ndisi, lakini ti mũno. Tina, tina watoboa kama. Lakini ti mũno. Ndio kima. No. Ndio. Ndio umeenda kwa kima. Ndio maana ni. Ndio umeenda kwa kima. Yaani ndisi. Ndio nimambizi kuma tene. Yoko ndi nguma kambo. Johnson Loilo mbaya kuya kaza muyosu, eka vekale, agiao. Agiao. Mbumungu twakithia kwa kaza pamoja kama kawaida ngalĩko sya Kĩthioko. Ehe. Johnson Loilo mbaya kuya nĩtwakuona ĩngĩ. Ah, sitĩ tusomie. Benjamin Netanyahu. Aha. Ĩndĩ Nĩkũneena nawe. Nde ũneenana na zoto wa gatano. Nĩwambe ũneena na zoto na wa. Tene we no imagine. Freddy Kamula ngalĩko sya Makuta nĩ mawala present. Monica Wanzaka sema mko sawa na Sano, but kuuliza tu, kwani uogopi? Uogopi mwashi. Mwewe nĩ kwanza wĩtinda nake. By the way, ndi nina mwasi. Ngali kuya kambo. Duncan Adan Cook aite nĩnamwona ngalĩko sya Kawalaga Tulani present. Richard Kalowayata, Obalowayata, mama iko sawa. Kĩtindo nĩ, kĩtindo nĩ, kĩtindo nĩ Jonah Royo Kinyozi Carlos Makueni akasya twĩ vamwe. Master David David. Pamoja sana. Oh, Master. Master David David. Kwa Master David. Nzi ya kwa M-Pesa yeta Master David. Oh. Andũ meo kama na. Ah, kwa andũ meo nĩ kana yo kama Master David. No, yeta na Master David, yeta na Master, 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 manashanga. Kwa andũ meo nĩ 0702. 0702, kutumia tu. Kutumia pesa. Yeye na kule na inze veni ku. Aya, ndio anaitwa Nick Senior. Mpaka alela. Oi, pasongetu nesa, ni nzini kabisa. Ũla waletha nĩwe kana nini? No iwe obvious. Twonanie vaa ko nĩndelete, ndilelete nĩkalaa. Shabiki tawa Liz Mumbu wa Ulu aende tuonanĩte yĩmwe. Ai, Kimanzi Julius. Mazio va Malindi. Wewe, Malike dadi, Mwendo Ruiru, ma Mwende, Kithuka brother, maonthe ala tũsyaanĩw'e. Asu ma kanini kaseo. John Mulingo akasema, "Sina sana kwamba yote na Luku iko sawa." Tinda from Nairobi, Ruaraka. Luku iko sawa. Luku iko sawa. Thank you so much, baba. Holy Smoker. Nakĩtyu, ndizia smoke ya chau. Babake Makaveli. Mtapeli, iyane masi tuko locked. Iwe ita mtapeli, tiwa choma. Na yeye aita Holy Smoker. Imagine. Na isi yangi kuandika ta Fabsteta. Ndwandika kaka, tio? By the way. Unaona hata kwanza. But any update? Not yet. Okay. Oh, I understand. No, so katika mtandao. Florence Duku wa Konza, Agaseni, loud and clear. Augustine Wambua, Kitindo, ndani, ndani, ai, Masina Stano, locked up hivi pa Iputwa Nsami. Umwe wa Katombi. Ndikwate ni watana no storm na kuthokea. Sasa naona nataka uniconnect na Mercy, nataka pia mimi nimshike, then utusnap. We? Itwara, Augustine, inbox. Naende yamba kuita. Yamba. Gino, yamba ite M-Pesa. M-Pesa kwanza itambe. Nikana mconnect. Nikana mconnect. Mantha na namba yakwa. Nixon Penda Rienga kati ya tuiva mwetu atia nini, semi tamboni ya Diani. Masniper, more fire, more fire. Aha. Nene nende, endea, endea, nye ndikuona. Yeah, kwani una, we, nzoka Mũthumbini nĩ yavota. Yes. Yes, nzoka ya Mũthumbini. Kuma Ũtoni nilikĩte Kĩtindoni na Mũtĩsya family Ũtoni wife Irene. Nzoka ono ũtwanĩte? Wakata tũmũpĩtue. Mĩsingi nĩndambĩie, mima sisi wone weka Irene no naendie. Na yu wakata tũi weso, anambĩie Irene yu evo, kũu ethukĩĩsye mĩsingi, ena kyaũ, ena Irene wake. Anamwĩa atĩ, nĩsĩ iveti ite njoko, ite njoko you understand. Iveti syendaa no maũndũ. Ona matharau, kana wenda ũmwone kyake, tũtakĩsa wavea ngĩ mevo. Kyaũ? Kĩtindo. Oh, kĩtindo kyake. Ĩĩ. Ana ndo monia, ndo weletwa. Wenda lija mĩsingi, tete wa katano, my friend. Please, naze ki, oh, kĩtindo. Kĩtindo kyake. You can no maana kĩtindo kya watu ũkĩenjoya. Okay. Ningĩ twaĩlĩte ũtanĩsya. Yo nĩ tu enjoy, nini enjoy ya kĩtindo kyaku. Kyakwa tu. Kĩtindo. Ũndũ wa mbĩa. Ĩkĩthya vala nĩ wĩna masi na ujanja, nĩwonakwa nĩ ũnĩ tũthee tu na kamu. Pala, nũndũ wa kĩtindo. Pala wĩ. We. Na mjanja. Naku. Nake tumekisha twamwĩkĩa vo. Okay. Ndavye we. Ano kĩla kakala ka crush kakwa macha. Okay. Oh, no. Kwanza chakwe chololwa. Ndio mwindila we mali. Ngwa chuma na ndito kwe. Ndatĩka itialĩte 5 mwĩthukĩĩsye twĩtha twĩkwata itho ya mavona nĩ kwa ũkuvĩ mwendo wa saa 11. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ wa katano, na twĩthĩwa twĩna maũtao special ma mũthenya ũũ wa katano. Yeah. Sana yu tũnena nĩ nĩsive mũndũ milioni ndeũmanya twĩndĩ. Na, wĩthekete? Na mwanaka. Amwe nĩ kyaũ? Naka. Nũndũ mũndũ we aumie eyũmbanĩtye, enatoka tũivika saa 6 nĩ asenze ngũa na aumaala. E ready. Oĩse mũndũ auma ailye ready ũndũ wĩthaa ailye. Ethaa ailye ata? Pengwe mwĩte ethaa aĩkw'o. Anatendu nengwa. Tomwĩkĩle. Ta kyaũ? Ta mwĩkĩle ũla wĩ va studio. Nimechoma. Na yu masaa asu, wĩyu nĩnĩsĩ ve andũ mamamiliwe. Obvious. Nenda ũmalikania ati, raha ndũthelaa. Wĩsa ombola. Wĩsa ocha. Ombola. Na sana nĩ kava kĩndũ wĩsa ombola mbola, uye ĩvinda ya asa. Yes. Kũte wia. Ĩlo yĩmwe. Na mayĩkwata. Na maithelana. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩthĩa tũyũtavya maũndũ ala wĩka, ũkethĩa mo asu nĩ wa mũndũ ũkengana katika mũtwaano wake. Mwanzile ndeto ya Kikamba ya cheating. Yeah, kũkengana. Kana ũendaa nza wa mũtwaano wake. Na wakũlw'a, wasya ndwendaa. But through syĩndũ ila wĩkanasya, nĩwonany'a mũsyĩ wa kana nĩwĩkaa ata? Nĩwendaa. Lakini ndũkakime mũno. Ndikima mũno. Weta kĩndũ number one. Wasũanĩa. Yeyu. Kĩndũ kĩmwe yu ũtonya kwasya, "Ndiaĩsa ũkwatwa." Lakini Obvious. Kĩndũ kĩmwe. Na nĩsyĩkawa nĩ Akenya. Nĩ wonany'o wa mũndũ ũchitĩa, but we yu ũkakũlw'a we. Wasya, "Ai, ndichitĩani." Number one, etha nĩwĩsĩ nũvutaa SMS. Ici nĩtũvutaa. Na chat no tũvutaa. Etha nĩwĩsĩ nũvutaa SMS. Ũsu nĩ wonany'o ũmwe wa mũndũ ũchitĩa. But wamũkũlya asa ndeka ata? Kana ona call log. Etha nũdilitia. Ũsu nĩ wonany'o wa mũndũ ũendaa nza, lakini wakũlya wasya ndwĩka ata? Ndwendaa nza. Kĩu nĩkyo tũneenea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ Friday. Kau ndichangia nũndũ kangimĩte. Mawonany'o, mawonany'o tu. We? Asu nĩmo tũkunĩkĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũmĩthukĩĩsya tũandĩkĩe. Iwe ovisinĩ sano. Na nĩsĩ wakomanĩa na kadayũ kaitũ vaa konanĩ mwĩlĩ. Nĩ chamber. As in, Ni sawa, ni sawa, kĩla vau. Maũndũ ĩ mathũka. Kĩla vau, ndũkaende mbee. Ũsu nĩ wonany'o wa kyaũ? Uwa kana, you people cheat, lakini mwĩ delete mwangĩwa. Kĩndũ kĩla kĩngĩ. Mwĩpithania. Nĩ kĩndũ kĩla kĩngĩ. Nĩ ũvithania ĩsyĩtwa yĩla ũseivĩte katika simu. Kamau wa makaa. Na nĩwĩsĩ nesa ũsu nĩ Irene wa kyaũ? Waku. Wonany'o wa andũ makengana, lakini wakũlw'a mũndũ kũnza mwendũ ĩka ata? Ndikengana. Ũkengana. Haya. Maũndũ asu mũtũkunĩkĩla ũmũnthĩ Friday. Meko maingĩ piũ stano. Ĩkwona kwona ũkenda. We? Na ĩkyo Biblia yatwĩie, etha ve ĩmutha ĩtonya ũtuma ũthi mwakinĩ, ũyĩtile. Etha nĩ metho. Nĩ moko, nĩ maũ. By the way, Biblia ĩtwĩte tũtile kĩndũ kĩla kĩtonya kũtwaa ĩianĩ ya mwaki. Kĩislamu nĩmatĩĩaa kĩu, ta woyo ũkatulĩ kw'oko kĩmwe. Wavanyĩle ĩngĩ ũkatulĩ kũla kũngĩ. Lakini ndiaiwe mutha. Ĩsu nĩ Biblia ĩtwĩte. So, o kwona kwenda kũvũvũana, ĩsu mana mana. Mbona ve jamaa wa, nĩ cheating. Ve jamaa wa Kakamega wetilile, ndũlikana? Ĩĩ, ngũlikana jamaa ũsu. Aisye ketha kĩndũ kĩĩ nĩkyo kyatumanĩtie na kĩveti kyakwa. Atila. Atila, nditila yo, lakini. Na ĩkyo kyonthe. So, mwĩthukĩĩsya, twĩkunĩkĩla maũndũ asu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũlikaa freestyle, na twĩkũtalĩla maũndũ asu onthe nĩ kana wĩthĩe. Etha nĩwĩkaa ũu nĩwamanya kana wĩthaa ũyĩka ata. Na ndaĩte kyonthe kĩla ũtonya kũ retrieve. Exit kĩla kya kĩla kya Kyathima. Saa 11 tiomba kwataithĩa maũvoo kwa ũkuvĩ, na kuma vau nĩtũlatũlika nthĩnĩ wa ĩsaa ya kelĩ ya kĩlungu kya kĩtindo kya Athiani. Nĩtawa Mwasi Mawia. Nakwa nĩtawa Stano Pupa Simba.